Ali wuraara baake, forumo moolu bee, ali baadimma Ibrahima Sane le ka diyaamu. Ɲiŋ waatiŋ moo bee la attentiono be Senegal le. Daameŋ ye a loŋ ko i la ɲiŋ electiono meŋ bi naa kaŋ, and the young famous politician, meŋ mu Ousmane Sonko ti, aniŋ a la kafoo moolu, i bee la attentiono be itelu le kaŋ Senegal. I ye siloo meŋ taa puru ka Senegal bondi maraloo kono i be meŋ kono, aniŋ ka Macky Sall la mansayaa daŋ. Ɲiŋ waatiŋ kiiti buŋo ye a kuntu, aduŋ i ye a kuntu ko i be roo fayi la Senegal le karoo tili 24. Aduŋ niŋ ko mu i ye candidatolu bula le silaŋ puru bee duŋ wuloo kono, i ye taa i la miiroo yita moolu la. Niŋ i ye atelu tambindi, ali be bankoo mara la ɲaadii le. Naata a moyi kunuŋ Ousmane Sonko aniŋ candidato meŋ ye a tambindi, wo fanaŋ i ye wo bula le, anduŋ i sayita suwo kono le. N be meŋ fo la doroŋ, wo le mu n be duwaa la Senegal la electiono a ye taa peaceful election, wo le mu kayiroo la aniŋ tenkuŋ baa. Electiono ye ke kayiroo kono, a ye baŋ kayiroo kono. Kaatu Ousmane Sonko, niŋ i be a fo la, i be a fo la révolutionnaire le mu, meŋ ye a loŋ ko a naata ka Senegal bondi le maraloo kono i be meŋ kono, aduŋ a loota wo le kaŋ. Kasoo niŋ feŋo bee ye a soto jee, a nene maŋ sila hani suuto kiliŋ, aduŋ a nene maŋ jiki latee faŋ, a nene maŋ muru kooma. A ka meŋ yita ali la moolu, wo loŋ n be daameŋ. Ali ye n tu daameŋ, n be looriŋ wo to, wolu fanaŋ ka a fo a ye n be i kooma, fo bii i siita. I maŋ a je i ye a bula, i maŋ feŋ laa a kaŋ. Because wo le mu niŋ i be laariŋ koolaa muta a ye bambaŋ. I feŋ wo feŋ ye i soto jee, i ye suwa la. I ka kana le. Luŋ bi naa i be kana la le, condition te laa la a kaŋ. Noto niŋ i ɲaa dunta i la, i ka tu i te bula la i ye i muta. Bari a fo i ye ali be meŋ ke la, ali a ke. Bari nte bi jaŋ ŋa a loŋ ne feŋ maŋ n sii jaŋ. Banku kuwo le ye n sii jaŋ, aduŋ n te muru la kooma. Haa. So n be meŋ fo la moo la, wo le mu ɲiŋ ti ko, bee la duwaa, aniŋ moo ɲimmaa jamaa, i bee be duwaa kaŋ Sonko niŋ a la ɲiŋ gurupoo le. Aduŋ niŋ Ala sonta, i be ɲiŋ Senegal bankoo bondi la le. Foloo foloo nte be n na kumoo kumfaa la meŋ na, wo le mu n be Ousmane Sonko niŋ a la candidato bee kontoŋ na. N be i kontoŋ na i la victory la, n be i kontoŋ na i la loodulaa la, n be i kontoŋ na fanaŋ i be looriŋ positiono meŋ to Senegal bankoo ye. Ousmane Sonko, waatoo be dasariŋ ne, bari nte si kontondoo ke doroŋ ali la palaasoo la. Alamaa ali bi naa makaamoo taa kaŋ, Senegal ɲaa be ali kaŋ. Alamaa kambeŋo duŋ na ali teema. Alamaa palaasoo ye ali wati fanaŋ. Alamaa ali ye Senegal diŋolu kaŋ jandi, surtout mennu be ali nooma ɲiŋ koleyaa waatoo la. Ala kana ali ke ɲoo fisiriwale ti. Nte be congratulation, nte be victory kontondoo ke i kaŋ kaatu a be koyiriŋ jamaa ma. C'est Ousmane Sonko la patiyo be ɲiŋ bankoo bondi la le. Kaɲoo la meŋ be foori la duniyaa bee ma. Kaatu i be looriŋ meŋ kaŋ, banku diŋolu be lafiriŋ wo le la. I be looriŋ i la bankoo le, Ala be looriŋ i ye fanaŋ. Congratulation. A patiyo diŋo bee, aniŋ patiyo ɲaatonkoolu bee, aniŋ a patiyo faasaalaa bee. Nte be ali kontoŋ kaŋ victory la. Alamaa beroo fayi kayiroo kono. A ye baŋ kayiroo fanaŋ kono. Kiilaa horomoo kamma. Ali abaraka, Ibrahima Sane.